ARSAr báiyainde nosaádde nizor górbarir cúk. Dine de raite Arkánor zobinor murár bútore bicí gorér duk. Iín dekíle fáçi zagói aññí Hárunor buk. Fottí zone dua goró dil kúli, Abu Ammár zeéne aiyé Arkánor zobinot góli. Ó mor Ruháingga báiyain, nofóraiyó honódin Abu Ammár Junonir hotáre. Fura duniyairé zanai diyé, añára Ruháingga bóli hoiyóre. Aijja Abu Ammár Junoni hafízullah ibár kurbani zoriya Arkánor zobinor mazé din bodin mehénnot ókkol soler Ruháinggar azadir bóli hoiyóre. Ze Abu Ammár Junoni noóito, giyé de 22 taríkor mazé deikkó de éilla bídiyo Ruháinggar nosíbor mazé honódin noóito. Étolla hoóidde fottí zone dua goró dil kúli, añárar amíre muhtaram Abu Ammár Junoni Arkánor zobinot aiyók bóli. ARSA nosaádde bibi baccar muk, raite dine murar bútore gorér duk, monot tuille fáçi zar goi buk, zara cóhid.